Pangeran Diponegoro rumangsane nganggo serban, nganggo apa iku? Putih-putih iku jubah. Itu Pangeran Diponegoro hasil lukisannya Raden Saleh. Pangeran Diponegoro gak ngono iku. Pangeran Diponegoro wong tani nganggo surjan, nganggo belangkon. Cuman dia seneng nulis sastra Jawa karo ngelukis. Ya. Sangat banyak barang-barang atau peninggalan sejarah yang dimanipulasi oleh penjajah kita dulu untuk membuat kita tidak percaya diri. Jadi misalnya, saiki dia malah melok Joko Tingkir jadi Joko Kentir. Karena kita tidak menghormati Joko Tingkir itu seorang Sunni, penganut Sunni yang luar biasa. Sunan Kalijogo itu Sunni, kalau Sunan Kudus itu Syi'i atau Syiah ya. Tapi dulu tidak bertengkar Syiah sama Sunni. Hanya di Pulau Jawa Sunni sama Syiah kompak. Kalau nanti di Sunan Kalijogo kalau Sunan Kudus itu bekerja sama di mana-mana. Dan Indonesia itu gak gampang gelut. Tapi karena kita menjadi Indonesia, tidak mau menjadi orang Jawa lagi dan tidak menghormati bapak-bapak kita, mbah-mbah kita dulu, maka kita sekarang mudah sekali bertengkar. Dididik muring-muring, dikritik muring-muring, kita gak. Akhirnya dipateni dewe anak buah kan gitu kan. Kon kabeh iki dadi rambu-rambu kabeh, ere diganti es kan gitu. Gitu ya. Ojo ngono rek ya. Saiki ayo Kediri menjadi perintis kebrahmanaan. Brahmana itu dari kata Ibrahim. Ibrahim singkatan jadi Brahmana. Ibrahim adalah Abul Ambiya, bapake kabeh nabi, cikal bakale kabeh ajaran spiritual itu Nabi Ibrahim. Pak Bupati, honore Kiai Kanjeng dikekno kirun ae wis. Nek sampean tega. Nek sampean gak tega ya kirun ojo dijarno mulih. Nggowo dhuwit 2000 ya. Tepuk tangan sekali lagi untuk Mas Kirun. Jadi beliau tadi cerita mengenai Ki Ageng Selo, cerita mengenai Joko Tingkir, Kanjeng Sunan Wali Anom Sahid, Kanjeng Sunan Kalijogo. Teman-teman sekalian itu semua kalah tua dengan Kediri. Ya, itu semua terjadi yang diceritakan Mas Kirun karena kita jadi Indonesia tidak cetha. Indonesia kudu piye, bentuke ya apa, pemerintahane ya apa. Tadi Bapak biyen kurang mikir dawa. Itu semua terjadi hanya ketika Indonesia, Jawa wis dadi Indonesia terus gak oleh dadi wong Jawa. Nek dadi wong Jawa disebut primordial, disebut apa? Kedaerahan itu ya, disebut udik dan seterusnya. Jadi awakmu saiki aja meneh Jawa kon Kediri ku luwih tuwek timbangane sing dicritakno Mas Kirun tadi. Di Kediri itu ada patung-patung dan relief-relief di candi-candi tertentu yang berpakaian astronaut. Jadi sebelum Amerika dan semuanya itu melanglang buana sampai ke bulan dan seterusnya, wong Kediri wis duwe pesawat ruang angkasa. Tapi wong Jawa, wong Kediri, wong Indonesia gak percaya iku, diguyu awake dhewe. Ya. Maka tolong anak-anak Kediri ada yang mempelajari sejarah bener-bener. Kakean isi sejarah yang dibikin oleh Belanda yang membuat kalian semua menjadi tidak percaya kepada mbah-mbahmu dhewe gitu loh. Ya. Joyoboyo itu luar biasa. Ya. Kon saiki roh sing jenenge Batman, Superman. Kon tak kandhani ya iku biyen londo njajah rene menghilangkan jiwa Brahmana dan Satria kita dadi Sudra kabeh. Apa bedanya Brahmana karo Satria karo Sudra? Brahmana itu orang yang pikirannya luas dan menomorsatukan asal usul kehidupan. Jadi dari kata Ibrahim, dari Bram, dari Brahmono, gitu ya. Jadi itu Abul Ambiya, bapaknya semua nabi-nabi itu asal usulnya cikal bakal agama-agama itu ada pada Nabi Ibrahim. Dan orang Kediri adalah manusia Brahmana. Akeh satrio tapi pikirannya karo kelakuannya Sudro, ya tak? Sudro itu orang yang menomorsatukan materialisme, orang yang sing doleki dhuwit badi jabatan tok. Jadi bupati gak apa-apa, tapi yang didolei duduk bupati yang didolei adalah kemaslahatan seluruh rakyatnya kan gitu kan. Nah, tak kandhani, ku biyen Londo nyolong bahan-bahan sejarah kita. Digawa nang Leiden. Terus Londo dijajah Jerman. Terus semua bahan-bahan dari kita itu sing ono Gatotkaca, ono Antareja, ono Antasena, ono
ono macam-macam termasuk Empu Barada itu kemudian dicolong karo Jerman didelen di Berlin. Teko Berlin dicolong meneh digawa nang Hollywood. Jadi Hollywood Marvel Corporation itu gawe Gatotkaca itu asal usulnya idenya dari kita semua di sini. Iku gak dongeng nek iku. Itu tidak dongeng, itu beneran ya. Makanya kudu ono arek Kediri sing kuliah temenan sejarah terus ndoleki. Kok tak dudu dalane kok. Tak temono karo wong-wong sing ngerti. Saiki Pangeran Diponegoro kene gak aja meneh kok sampai Kediri. Pangeran Diponegoro rumangsane nganggo serban, nganggo apa iku? Putih-putih iku jubah. Itu Pangeran Diponegoro hasil lukisannya Raden Saleh. Pangeran Diponegoro gak ngono iku. Pangeran Diponegoro wong tani nganggo surjan, nganggo belangkon. Cuman dia seneng nulis sastra Jawa karo ngelukis ya. Jadi gambaran Pangeran Diponegoro tidak seperti yang Anda kenal di buku-buku sejarah karena itu adalah bikinan Raden Saleh. Termasuk Gajah Mada gak lemu pipine kaya ngono iku. Aku wis kepethuk dhewe langsung. Ngono ya. Gajah Mada itu orangnya agak tinggi kurus tapi kuat ya. Itu disebut Gajah Mada karena Muhammad Yamin menemukan patung itu dipilih ono patung saambrek di Trowulan dipilih situ sing mirip dia. Apa sudah mirip dia? Kon nek dadi pelukis ya, kon nek gambar wong mesti kaya awakmu dhewe, kaya raimu dhewe. Itu cirinya pelukis, jadi cirinya seniman seperti itu. Maka yang dipilih jadi Gajah Mada adalah sing lemu iku padahal Gajah Mada gak ngono iku. Gajah Mada gak lemu apa? Tembem, gak tembem ngono iku rek. Jadi banyak sekali sejarah-sejarah yang dimanipulasi. Sejarah Kediri, awakmu kudu roh bahwa Kediri itu kerajaan Amarta itu di sini. Wong India sing jari sumbere epik Mahabharata dan Ramayana itu sing bagian nulis, sing bagian apa mendokumentasi. Mereka dulu anak buah kita. Jadi Nusantara dulu itu menguasai sampai hampir 2/3 dunia. Nah, sing bagian seneng-seneng nulis itu wong India. Terus kita menganggap bahwa India itu lebih hebat dari kita karena punya Mahabharata dan Ramayana. Padahal Mahabharata Ramayana itu di Pulau Jawa. Mulane dolek ono rek ojo mbantah tok dolek ono. Slidikono tak dudu dalane kon kok gitu ya. Mulane saiki iki wong Indonesia ojo mek Brontoyuda terus. Sekarang itu kita sudah pasca Baratayuda. Ojo mek Gerindra musuh PDIP, PAN musuh apa ya. Sekarang sudah gak wayahe Kurawa musuh Pandhawa. Saiki wong sing jenenge Pandhawa wis dadi Kurawa kabeh ya ta. Terus kakean Kurawa sing apen-apen dadi Pandhawa ya ta gak. Macake macak Pandhawa padahal Kurawa kelakuane lak ngono to. Nah, sekarang sudah enggak saatnya lagi kita bertempur di antara bangsa Indonesia. Kita sudah harus menjadi Yudhistira dan Sri Kandi. Nah, Yudhistira iku wis atine wis ati Brahmana, wis ati nang Gusti Allah terus, manunggal gitu ya. Nyawiji gitu ya. Nah, Arjuna kan mimpin perang Brontoyuda itu musuh Adipati Karna dan Drestajumena itu ya. Tapi kalau sekarang itu Indonesia sudah saatnya kembali ke yang sejati dari kisah-kisah itu, yaitu berpikir seperti nek Sri Kandi ku maknya iki gak iki Sri Kandi rek. Mulane miral oleh mlebu. Sebab lanang wedok ndek kene wis gak penting. Lanang wedok urusan di omahmu dhewe-dhewe, ya. Di kamarmu dhewe-dhewe, di toiletmu dhewe-dhewe gitu ya. Ndek kene iki sing ana hamba Allah. Nek meningkat lagi khalifatullah. Nek mudhun sithik insan, menungso ngono tok. Gak lanang gak wedok. Itu Sri Kandi namanya. Pikiran Sri Kandi itu kamu pelajari. Serius ini. Dan sangat banyak barang-barang atau peninggalan sejarah yang dimanipulasi oleh penjajah kita dulu untuk membuat kita tidak percaya diri. Jadi misalnya, saiki dia malah melok Joko Tingkir dari Joko Kentir. Karena kita tidak menghormati Joko Tingkir itu seorang Sunni, penganut Sunni yang luar biasa. Sunan Kalijogo itu Sunni, kalau Sunan Kudus itu Syi'i atau Syiah ya. Tapi dulu tidak bertengkar Syiah sama Sunni. Hanya di Pulau Jawa Sunni sama Syiah kompak. Kalau nanti dari Sunan Kalijogo ke Sunan Kudus itu bekerja sama di mana-mana. Muridnya jenenge Syekh Jangkung itu sing tak tahu tak gawe drama itu contoh dari bawah. Nah Indonesia ini kan bentrok. Kiai Kanjeng iki. Dangdut sama rock urut dadi siji kan masalah.
Melbu campur sari gak masalah, melbu tembang, melbu rek ayo rek gak masalah langsung. Karena kita ini Indonesia. Kiai Kanjeng itu adalah ekspresi dan gambaran Indonesia. Indonesia itu gak gampang gelut. Tapi karena kita menjadi Indonesia, tidak mau menjadi orang Jawa lagi dan tidak menghormati bapak-bapak kita, mbah-mbah kita dulu, maka kita sekarang mudah sekali bertengkar. Dididik muring-muring, dikritik muring-muring, kita gak. Akhirnya dipateni dewi anak buah kan gitu kan. Kon kabeh iki dadi rambu-rambu kabeh, ere diganti es kan gitu. Gitu ya. Ojo ngono rek ya. Saiki ayo Kediri menjadi perintis kebrahmanaan. Brahmana itu dari kata Ibrahim. Ibrahim singkatan jadi Brahmana. Ibrahim adalah Abul Ambiya, bapake kabeh nabi, cikal bakale kabeh ajaran spiritual itu Nabi Ibrahim. Jadi kita itu ikut juz 4 maca Quran. Kul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Wacon ya. Maca meneh Quran iku aja mek kok gawe duwe-duwe tok diwaca sak iso-isone didik tok gak Al-Fatihah tok gak apa-apa angger kok waca terus. Engko Gusti Allah mesti kei sing gawe Quran sapa? Gusti Allah. Saiki aku kon misalnya nulis puisi, puisimu diwaca kancamu seneng tak gak kon? Gusti Allah gawe Quran, Qurane kok waca seneng tak gak? Berarti uripmu disayang karo Gusti Allah, diayomi karo Gusti Allah. Ngono sih. Nah, pengajian begini ini Quran semua. Quran itu ada 3. Siji sing di buku ditulis namanya kalamiyah. Ada lagi Quran kauniyah. Kauniyah itu dibagi loro. Siji sing di jerone awakmu, sing kedua alam semesta itu Quran kabeh. Jadi ndelok wit maca Quran, iku Quran iku. Ayat-ayat Allah itu diturunkan di semua hal. Kayak aku ngomong Allah itu mengabarkan kon kudune sing bayangno nek saraf urat sarafmu, aliran darahmu. Ini kita tanya sama dokter Pri dari Tulungagung ya. Kon kudune sing dikandani tak karo Gusti Allah. Bayangno nek informasinya di stop. Bupati pidato kate nguyuh gak krasa. Akhire kepoyuh. Gelem kon. Maka Allah itu mengabarkan rahmatnya terus menerus tanpa pernah berhenti dari yang sangat kecil sampai air yang menetes, sampai daun yang mengering, tanggal dari rangkaiannya itu semua informasi dari Allah. Jadi awakmu karo Gusti Allah ojo gak iso pisah. Masih kon kafir gak iso pisah kon. Anggitmu ngising iku anggitmu iso dhewe ta kon. Pangananmu dadi taek iku lho ya apa carane? Dokter iso, Pak? Dokter iso gawe? Dokter ilmu kedokteran tidak bisa. Iku diatur begitu kok lek wis langsung ada mekanisme, ada sistem yang memisahkan nutrisi, gizi dan lain-lain sebagainya itu ya. Terus ono sing dadi taek. Gitu kan. Itu hanya Allah yang bisa bikin. Padha karo bumi, srengenge, Merkurius, Jupiter, Venus, terus ono bulan yang ada banyak pada setiap planet. Itu carane gawe ya apa? Gak ono cagake, gak ono taline gawe gantung. Itu hanya oleh Allah hanya dibikin mizan. Mizan itu keseimbangan. Jadi keseimbangan gravitasi bumi dengan bulan itu nek ditambahi sak dikit bulane nabrak bumi. Nek kon kepingin kiamat gravitasi bumi kok tambahi titik berarti benda-benda di langit apa jenenge iku? Apa jenenge Pak? Itu akan berjatuhan ke bumi. Jadi Gusti Allah itu mengatakan wa kana dzalika 'alallahi yasira. Gampang mek titik ngene iki kiamat. Mek ngurangi sak dikit, mengurangi satu angka kecil dari gravitasi wis kiamat. Gitu loh. Jadi karo Allah gak iso pisah kon. Masya kon kafir gak iso pisah. Ya apa carane pisah? Wong kon tangi gak iso tangi dhewe, turu gak tau roh. Turumu mabingi jam piro? Persise. Jam berapa, menit ke berapa, detik ke berapa. Ono sing tau ngerti? Kan sing ngerti iku ae kon dituntun karo Gusti Allah, dikandani tangi-tangi oleh. Kon nek nduk kepekaan kon tangi ki ono sing nangekno mbun liwat kupingmu mbok dijemuk, mbok disentuh, mbok dilus, mbok apa, ono sing nangekno. Jadi kon gak iso pisah karo malaikat. Malaikat duduk makhluk. Malaikat itu adalah petugas Allah yang menerapkan kekuasaannya. Maka disebut malaikah. Jadi malaikat itu ono sing menungso, ono sing jin. Jadi aslinya dia jin dari malaikat, contohnya iblis. Iblis itu dulu adalah jin, kemudian dia daftar jadi malaikat, lulus,
ibadah selama 850 ribu tahun, kemudian mereka gelem sujud nang Adam, terus dia di shot karo Gusti Allah dadi iblis iku sampai hari kiamat. Nah, awakmu dadi malaikat iso, meskipun bentuknya tidak seperti iblis dan malaikat yang itu gitu. Awakmu urip malaikatan iso dadi nek awakmu temenan olehmu tidak cinta dunia keterlaluan ya, nek kamu gelem poso hatimu, pikiranmu, kamu akan menjadi seperti itu. Nah, itu semua ajaran itu sudah ada di Pulau Jawa sejak sebelum Islam datang. Sadurunge Islam teko iku wis ana, wong Jawa wis ngerti iku ndolek dhewe kaya Nabi Ibrahim. Karena mereka adalah turunan Abraham atau Ibrahim atau Brahmana tadi itu gitu ya. Temenan iku rek. Misale ngene, awakmu roh ngunduh wae ing Pak Karti. Iku gorong ana ayat Pamaya mal mithqala dzarratin khairan yara pamaya mal mithqala syarran yara iku wis ana ndek Jawa, wis roh dhewe, wis goleki dhewe, ngunduh wae ing Pak Karti. Kualat barang kulo ya. Itu sudah ada, kita menemukan sendiri karena kita adalah keturunan Nabi Ibrahim. Nek wong Eropa, nyun sewu wong Eropa dan orang daerah-daerah utara sana, gurung mesti turunan Nabi Adam. Itu campuran manusia pra-Adam. Sing ahli sejarah, Adam kan paling pol kan 12.000 tahun yang lalu toh. Terus makin Nabi Nuh umure 1050, Nabi Adam 150, Nabi Ibrahim 645. Nabi Yahya 32 tahun, Nabi Isa 33 tahun, Nabi Muhammad sudah telu. Jadi aku saiki 70 iki wis matur nuwun dikei bonus 7 tahun karo Gusti Allah. Ngluwihi Kanjeng Nabi ku dhewe gitu ya. Itu pirungan ya apa wis pokoke terserah karo Gusti Allah nganut ae kon dikei umur pira nganut. Tapi kene tetep boleh berharap muga-muga umurmu dawa dan barokah. Aja umur dawa tapi mursal gitu ya. Aja umur dawa tapi zalim gitu ya. Moga-moga dipanjangkan umurnya, umur kita semua, karena kita ingin berbuat baik selama-lamanya, sepanjang-panjangnya. Ngono ya, ya. Nah makanya Mas Kiron nanti saya mohon jadi salah satu dewan juri. Ini ada 3 kelompok yang sudah kita kumpulkan tadi untuk jadi harap diketahui semua yang disambatkan oleh Mas Kiron tadi itu hanya terjadi setelah tahun 1945. Biar orang ngono. Begitu kita jadi Indonesia, hilang Jawane, hilang Sundone, hilang Madurane segala macam. Karena kita juga salah ideologi. Tapi aku gak ngelek-elek Indonesia. Jadi mari kita cari, sudah 3 kelompok sudah siap ya. Tolong maju ke depan masing-masing. Wakilnya